Ӏаддита Дела реза воцу хила долуш долу хӀумаш. Эрна долуш долу къамелаш Ӏаддита, ай бусалба вежарий. Ялсамане яккха хьовса, валлахӀи, хӀора дийнахь хьо чекхволуш ву хьуна. ХӀора дийнахь Ӏожалла хьуна тӀегӀерташ ю хьуна. ХӀора дийнахь хьан дуьненан дахар чекхдолуш ду хьуна. Ахь са массаза доӀа, цхьаболу Ӏеламнаха боху, ахь са массаза доӀа, хьан дахар чекхдолуш ду боху хьуна. ДӀадоьӀуш ма ду вай, ай бусалба вежарий, дӀайоьдуш ма ю вай хенаш. Нехан хӀумаш дуьйцуш къандал дохку вай. Кхин дуьне эхартан бина кхин кечам боцуш. فأهل الإيمان يهجرون اللغو ويتقونه ويجتنبونه. АллахӀ Дела везаш хила болчара, баккъала АллахӀ Дела везаш хила болчара эрна долуш долу хӀума Ӏаддуьтуш хила. Эрна долуш долу хӀума лелош болу боху хуьлийла иза. Олуш хила долуш долу къамел хуьлийла иза, Дела реза воцуш хила долуш долу хӀумаш Ӏаддуьтуш бу шуна Дела везаш хила болуш болу нах. ТӀаккха вай лейша вай, вай гӀийбаташ дича вай муьлш хуьлу те? Вай буьхтанаш дича вай муьлш хуьлу те? Нахана тӀехь харц цӀераш кхоьссича вай муьлш хуьлу те? Нехан боху гӀуллакх вай дийца дуьйладелча, нахаца хьагӀ лела дуьйладелча, вай да муьлш ду те тӀаккха? ХӀораммо шен дегӀан хьесап дайша, ва нах, со мила ву те аьлла. Хьехам ца хезна ма дац вай. Дала бохург, Делан Элчано бохург ца хезна ма дац вай, бусалба вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи хезна. Дуккха а ма хезна, массо а меттехь хьехамаш ма бу. Массо а меттехь хьехамаш ма бу, муьлххачу маьждиг чу вахча а. ДӀадуьйцуш ду, дӀадуьйцуш ду, вай набарш кхетта моццул Ӏа дохку алийша. Дан Делан дин тӀе деза деза вай, бусалба вежарий. АллахӀ Дела реза волчу къахьега деза вай. Дела реза воцург Ӏаддита деза вай. Вайна юкъахь вежаралла гӀелделла шуна, хӀунда делла? Бакъ аьлла-кх Дела вевзаш хила болчу наха. Къоман юкъахь гӀийбат даьржинчул тӀаьхьа царна юкъара уьйр дӀаер ма ю, царна юкъара вежаралла дӀадер ма ду, царна юкъахь долуш долу гергарло дӀадер ма ду аьлла харц дуй те? Делан дахь дац. Бакъ къамелаш ду-кх уьш. Даккхий къамелаш дарх ялсамане хир яц вайна, бусалба вежарий. Даккхий къамелаш дарх ялсамане хир яц.